A gweud y gwir, sy'n eisiau record, wel, jyst i fi gael gweud gair o groeso fel arfer. A mae'n dda gweld chi ar fore braf fel hyn, yn diwy, mae'n fore o Wanwyn. A mae'n cyfarchu ni fel arfer yn mynd i'n cyd-aelodau i gyd. Hyd y go ni, mae pawb yn cadw yn eitha. Ond i ni yn cyd-ymdeimlo a cyfeillio yn Porth Cawl, yr eglwys wedi colli aelod arall, un o'r hynna dwi'n meddwl, oedd mewn cartre gofal ers rai blynyddoedd. Ar nodyn hapusach, pen blwydd hapus i Hugh Thomas, sy'n flwyddyn yn hynach ers ddo. Bore'r Pasg, mae amryw aelodau yn arwen y gwasanaeth. Mae Sian Stwdli wedi diflannu. Mae hi yn un o'r rai fydd yn harwen ni, mae eisiau atgoffa nhw bod angen cael y cyfraniad i fi erbyn heno, os gwelwch yn dda. Ac yna, ti'n cofio bod eisiau, na ni, diolch yn fawr. Oedfa Gymyn, bore Pasg, a Richard yn arwen y myfyrdod. Ac i ni'n diolch iddo fe am baratoi, ac i ni'n diolch i Robin am yn harwen ni yn yr Oedfa Gymyn y bore yma. Ga i nawr drosglwyddo yr awenau i Robin. Diolch yn fawr. Mae angen ti ddadfudo, Robin. Dwi wedi wneud, dy newydd wneud, ydw. A mi jyst mae'n newid yr... Na ni, iawn? O, mae Gwyn yn dod. Sa'ch yn funud. Dwi newydd adael Gwyn mewn. Nawr am ryw reswm, dwi ddim yn... Ti o'i'n gweld Hywel, nid yn hunan, rhoi ar speaker fyw, a dim ond ti dwi'n gweld, o fi'n siarad. Sa'ch yn funud. Yna fe. Right, OK. So I moyn wneud shared screen. So a munud, sorry. Share screen. Share sound. Dyna ni, chi'n ynglywed i'n iawn. Pawb yn ynglywed i. Ydych chi? Ydych chi yn ynglywed i, na fe, da iawn. Wel, diolch yn fawr iawn i Hywel am yr croeso na a'r cyflwyniad. A wedyn, jyst i ddweithio chi, Sul ar ôl y Pasg, yn yw Sul y Pasg bach, fel maen nhw'n galw fe, fe fydd dylan yn arwain yr Oedfa i ni ar y Sul arbennig yna. So wedyn hyfryd i gael i groesawu fe unwaith eto a'i groesawu fe fel yn gweinidog, yn darpar weinidog newydd. Right, nawr te, le dwi'n mynd o fan hyn. Ddewch i fi. Oedfa Gwener y Groglith yw i, wrth gwrs. Dewch i ni weddio. Dduw drasol, bydd gyda ni. Siaradau ni drwy'r ysglythurau a ddarllenwn. Dangos dy hun i ni drwy'r emynau a ganwn. Tir datom, yng nghymdeithas bara a'r gwyn. Mwyn i ni ddechrau deall gwirionedd y dydd, a elwyr yn ddydd Gwener y Groglith. Gadewch i ni nwch i ganu, lle bynnag ydych chi gyda'r emyn cyfarwydd yma. Varia trova une
Wel fe, drown ni at yn darlleniad, a dwi'n darllen y bore yma o efengyl Luc, fersiwn Luc o'r croeshoelio, adnodau 20, o benod 23, adnodau 26 hyd 35. Croeshoelio. Oedd yn arwain Iesu ffwrdd, roedd Sy'n o Cerene ar ei ffordd I mewn i'r ddinas, a dyma nhw'n ei orfodi I gario croes Iesu. Roedd tyrfa fawr o bobl yn ei ddilyn, gan gynnwys nifer o wragedd yn galaru ac wylofain. Ond dyma Iesu'n rhoi ac yn dweud wrthyn nhw, ferched Jerusalem, peidiwch crio dros da I, criwch drosoch eich hunan a'ch plant. Mae'r amser yn dod pan fyddwch yn dweud, mae'r gwragedd hynny sydd heb blant wedi bendithio'n fawr. Yr rhai sydd erioed wedi cario plentyn yn y groth, na bwydo plentyn ar y fron. A byddwn nhw'n dweud wrth y mynyddoedd, syrthiwch arno ni, ac wrth y bryniau, cuddiwch ni. Os ydy hyn yn cael ei wneud i'r goeden sy'n llawn dail, beth fydd yn digwydd i'r un sydd wedi marw. Roedd 2 ddyn arall oedd yn droseddwyr yn cael ei harwain allan I gael ei dienyddio gyda Iesu. Felly, ar ôl iddyn nhw gyrraedd y lle sy'n cael ei alw'n y benglog, dyma nhw'n hoelio Iesu ar y groes, a'r 2 droseddwr arall, un bob ochr iddo. Ond yr hyn dwedodd Iesu oedd, Dad, maddau iddyn nhw. Dyn nhw ddim yn gwybod beth maen nhw'n ei wneud. A dyma'r milwyr yn gamblo I weld pwy fyddai'n cael ei ddillad. Roedd y bobl yna'n gwylio'r cwbl, a'r arweinwyr yn chwerthin ar ei ben a'i wawdio. Roedd e'n achub pobl eraill, medden nhw. Felly gadewch iddo achub ei hun, os mai fe ydy'r Meseia mae Duw wedi ddewis. Roedd y milwyr hefyd yn gwneud sbort am ei ben. Roedden nhw'n cynnig gwin sir rhad iddo ac yn dweud, achub dy hun, os mai ti ydy brenin yr Iddewon. Achos roedd arwydd uwch ei ben yn dweud, dyma frenin yr Iddewon. Duw a fendithio y darllen a'r gwrando o'i air. Gadewch I ni weddio gyda'n gilydd. Addolwn a chlodforwn di o Dduw. Am ei ti roi I ni dy fab Iesu Grist, I rannu ein bywyd, I ddwyn ein gofidiau, ac I ddileu ein pechodau. Wrth ddyrio ar aber ei groes, arwain I ddirgelwch ei ddioddefiadau. Fel y gwelwn mae trwy aberthu y mae'n teyrnasu, trwy garu y mae'n gorchfygu, trwy ddioddef y mae'n achub, a trwy farw y mae'n estyn I ni fywyd tragwyddol. O Arglwydd Iesu Grist, na fedrwn ddeall dyfnder a dirgelwch da aberth. Diolchwn mai drosom ni y buost farw. I ddatguddio I ni gariad y tad. I'n cymodi ni a Duw ac a'n gilydd. I agor I ni byrth y bywyd tragwyddol. Am I ti, yn dy ddioddefiadau, deniaethu dy hun a gofid a phoen y byd. Gweddiwn dros deulu poen ym mhob man. Rhai sy'n dwyn croes afiechyd a llesgedd. Yr rhai sydd yng ngafael I selder ysbryd. Yr rhai sy'n colli gobaith. Yr rhai sy'n dwyn croes galar a thristwch. Yr rhai sydd mewn profedigaeth. A'r rhai y mae hiraeth ac unigrwydd yn ei llethu. Rhai sy'n dwyn croes gormes a threni. Rhai sy'n nychu o brinder bwyd.
a rhai sy'n dioddef gwaradwydd, oherwydd ei cred neu liw ei croen. Ti, yr un a brofaist holl boenau teulu'r llawr. Rhoeth blant anghennus ym mhob man, gyda'n nefedd yn ei gofidiau, ath nerth yn ei gwendidau. Ac i ti, o Grist, gyda'r tad a'r ysbryd glân, y byddo'r clod a'r gogoniant byth bythoedd. Gadewch i ni adrodd gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddio'r denw. Deled y deyrnas, wneler dewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y maddeuwn unna i'n dyledwyr. Ac nac arwai ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni rhag drwg. Can is eiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Ni'n dod at y myfyrdod cyn bod ni'n symud ymlaen at y Cymun, wrth gwrs. Sdim dwywaith bod elfed yn gawr o'i mynydd, ond gyda phob parch weithiau i fi, dyw e ddim cweit yn taro deuddeg. A mae'r darlun yma sydd yn darlunio, wrth gwrs, un o emynau i ni'n cysylltu, un o emynau elfed i ni'n cysylltu gyda'r diwrnod arbennig yma, yn un o'r darluniau neu'r delweddau yna, wy'n teimlo sydd ddim cweit yn iawn. Draw ymhell, mae gwyrddlas fryn. Mae Richard yn cofio'n iawn yn athro coleg ni, a diweddar athro Alwyn Charles yng Ngholeg Bangor, i farw yn ifanc, yn rhy ifanc o lawer. Ac oedd Alwyn Charles yn dipyn o gymeriad, a doedd ddim dal o gwbl beth fydde fe'n dweud. A dwi'n cofio gwrando ar fe'n pregethu ryw dro, ac yn dyfynnu'r llinell yna gan elfed mewn pregeth. Draw ymhell mae gwyrddlas fryn, a mae'n troi at ag yn ei lleidfa, medde fe, mae elfed yn neud i galfaria swno fel bowling green, ac oedd hi'n mell iawn o hynny. Gwyrddlas fryn, scarcely believe, Calfaria oedd stormi down Jerusalem. Y tip sbwriel, lle roedd pobl y ddinas yn dympo'i rwbish a'i carthion, yn drewi, llawn pryfed a llygod mawr a chlefydau marwol. O'ch chi ddim yn hongian rown hir iawn wrth Galfaria, rhag ofn fyddech chi'n dala rhywbeth. Cofiwch mae elfed yn eitha iawn, mae tu fas i fur y dre oedd e. Ond i rai hynny oedd yn gorfod mynd i Galfaria, roedd hi'n daith hir ac yn daith araf. Nid joc oedd gofod cario darn mawr trwm o bren ar eich cefn drwy strydoedd cariegog a chil Jerusalem, gyda'r milwyr yn eich amdrin, gyda'r gwthio, y baglu, y gweiddi, a'r ochneidio, y rhegi, a'r gwawdio ar bob cam o'r daith. Dyma Galfaria, Golgotha, lle'r benglog. Fel chi'n gweld bryn bach siap tebyg i benglog, i sgyl. Ac addas iawn felly'r hyn oedd yn digwydd yno. Achos os o'ch chi'n lico'r macabr, ac yn anffodus mae digon o bobl ym mob oes sy'n lico hynny yn oes e. Ac os oeddech chi'n gallu dod i lan gyda'r amgylchedd ycha fi, i Golgotha fyddech chi'n mynd ar ddiwrnod y dienyddio cyhoeddus. Public execution. Oedd hi fel mynd i'r theatr. A dyna mae Luc yn awgrymu wrth adrodd yr hanes
Roedd yr holl dyrfaoedd yn gynnull I wylio'r olygfa. All the crowds were gathered there for this spectacle. A mae'r grair mae Luc yn defnyddio yna, gair Groeg sy'n cael ei gyfieithu fel spectacle, hefyd yn gallu golygu theatr neu drama, sioe. Roedd Golgotha fel rhyw fath o theatr naturiol. Bryn bach fel llwyfan, lle roedd y prif gymeriadau yn amlwg I bawb I gweld. Rai oedd yn cael eu croesoelio a'r milwyr oedd yn gorfod gwneud y gwaith. Fel actorion ar y llwyfan mewn drama. A'r gynulleidfa yn edrych, y bobl bwysig, aelodau'r cyngor, yn y seddau gorau wedi mynnu bod Peilat yn croesoelio Iesu ac yn mynd yno mwyn gwawdio. Tu ôl iddyn nhw wedyn y dorf, gweithau'n gweiddi. Ac yn y cefn, yn sefyll yn y pellter, medda Luc, roedd dilynwyr Iesu. Oedd hyd yn oed galer i'r theatr awyr agored yma, sef muriau'r ddinas, oedd yn cynnig golygfa dda o'r hyn oedd yn digwydd. Dyna, wrth gwrs, fel roedd yr Rufeinied wedi bwriadu iddo fe fod. Deterrent oedd y dienyddiadau cyhoeddus yma. Digwyddiadau I wneud I bobl feddwl fwywaith cyn gwrthryfela. Roedd croeshoelio yn fwy na jyst ffordd o ladd troseddwyr, roedd e'n ardd I greu arswyd mewn pobl. Wedi ddifeisio I roi'r poen mwyaf erchyll a'r marwolaeth mwyaf di-rafiol, fel bod pobl eraill yn cael llon twll o ofon. Felly, o safbwynt y Rufeinied, mwyaf gyd oedd yn gallu gweld y croesoelio gorau gyd. Ac roedd Golgotha yn ddelfrydol ar gyfer hynny. Synnwn ni ddim tasau cadw yn bod ar y pryd fe fyddai Golgotha, mae'n siŵr, yn safle gwarchodol yn listyd sait. Mae adroddiad Luc o'r croesoelio'n gignoeth. Mae'n portreadu'n fyw iawn, diffyg, tosturi, yr hyn oedd yn digwydd, y callousness of the event, meddyn esboniwr. Mae'n anifyr, mae'n anymunol. Mae Luc, medda rhywun yn gorfodi ni I deimlo'r oerddel, I weld y tywyllwch, I glywed y poen, ac o gleio'r farwolaeth. Mae Luc yn anelu at yn synhwyrau I gyd, mwyn cael I neges drosodd. Ond pa nes? Ond wrth gwrs yna gwestiwn mae'r diwinyddion wedi ymgodymu ag dros y canrifoedd yn dyfe. Rhys pechod, meddi un. Yr unig ffordd o achub dynoliaeth, meddai un arall. Gallai ddim byd llai I dalu'r brydwerth, medda'r emynydd. Modd o dawelu di gofaint Duw, medd rhywun arall. Yr unig peth sy'n mynd I wneud I bobl I arswydo am I bod a chyfleidio Duw, medd un arall eto ac yn y blaen. Ond wrth gwrs, mae Gwener y Groglith yn ddarlun o natur pechod a'i ganlyniadau. Y byd drylliedig hwn rydyn ni'n gweld pob dydd yn llawdrygioni a thrais, di-ystyr, di-synwyr, di-angen. Byd lle mae'r dan marw'n ifanc a'r hen yn cael ei gadael mewn unigrwydd. Byd o ryfeloedd, a Covid, a chancer, camdriniaeth a damweiniau, creulondeb a chasineb, twyll a llygredd. Byd lle mae'n rwydd teimlo sy'n ddi-synwyr, nad oes dim reswm I obeithio na breuddwydio. Ac eto, mae'n fwy na hynny. Oherwydd yng nghanol yr holl erchylltra, mae cariad yn disgleirio. Os yw dydd Gwener y Groglith yn gwneud unrhyw beth, mae'n adrodd stori cariad di-derfyn Duw tuag at y byd rhanedig a drylliedig yma.
Rydyn ni'n cael yn galw i edrych tua'r groes, nid er mwyn gweld dioddefaint. Dioddefaint Iesu sy'n cynnwys holl drais ac anghyfiawderau, a phoen a thywallt gwaed ac anhegwch yn byd. Ond diwch lawr cyfan, gweld Duw a'i gariad. Ar y groes mae Iesu'n gwrthod roi mewn i'r mileindra a'r dial a'r heil llugrwydd sydd o'i gwmpas. Mae'n gwrthod taro nôl. Wyneb yn wyneb y drygioni ac anobaith, mae'r cariad a ddangosodd tuag at eraill ar hyd i fywyd yn aros. Mae angerdd ei gariad yn drech nac angerdd ei ddioddefaint. Mae cariad Duw yn drech na drygioni dynoliaeth a byd. Mae'r groes yn dangos i ni nad yw Duw ar wahân neu uwchlaw i ddioddefaint y byd, ond yn hytrach mae'n gosod ei hun yng nghanol y dioddefaint yna. Y groes yw ateb Duw i dioddefaint yr oesoedd. Clasur o lyfr, wrth gwrs, yw hwn. Rai yna chi siŵr fod wedi darllen dros y blynyddoedd gan C.S. Lewis, yr awdur a'r Cristion, a gyfrannodd gymaint o bethau o ysgrifiadau a nofelau a gysgrifau ar y ffydd. The problem of pain. Ac adewch i ni fod yn onest, mae yn broblem, yn dyw e? Mae poen a dioddefaint yn ran ganolog o'r profiad o fyw, a chymaint ohono yn ddiystyr ac yn ddiwerth. A dyw'r eglwys yn gwneud ffafra nid trio dadlen wahanol. Anonestrwydd yw dweud fod ffydd yn niw yn mynd i gadw rhywun rhag dioddefaint. A hyd yn oed gwaith na hynny, yr awgrym mai Duw sydd y tu ôl i ddioddefaint a phoen. Mae fe sydd yn ei achosi, neu o leia'n caniatáu iddo ddigwydd yn lles. Y gwir yw, does dim eisiau'r eglwys wneud hynny. Mae gan yr eglwys efengyl sy'n cymryd dioddefaint dynol o ddifri ac sy'n siarad yn ystyrlon, wyneb yn wyneb ag e. Dyna yw stori'r groes. Y Duw sydd yn Iesu Grist yn rhannu ein dioddefaint ni ein mwyn. Y Duw sy'n defnyddio dioddefaint diystyr a diwerth y croesoelio iachawdwriaeth a bywyd. Neges y groes yw cariad, ac oherwydd y cariad yna, mae urddas a gobaith yn bosibl hyd yn oed mewn dioddefaint, am fod Duw yn defnyddio dioddefaint iachawdwriaeth a bywyd, fel y dangosodd ef yn Iesu. Yn cofio pan ddes i nôl o Sudan dros 20 mlynedd yn ôl bellach. Ac eiriol yr ein o chi oedd o gwmpas bryd hynny, chi'n cofio o'n i'n sôn yn gyson am y profiad, gobeithio mod i ddim wedi syrffedu chi oedd siarad gormod amdano. Ond yn cofio Dilys Morgan, beth yw hanes Dilys erbyn hyn? Yn cofio, a ni'n meddwl am Dilys pan o'n i'n paratoi'r sylwadau, mae fi gymerodd Dilys y peth i galon. Ac unrhyw beth oedd hi'n gweld yn y papur neu ar y newyddion ynglyn â Sudan, roedd hi'n paso fe man i fi. Fi oedd awy man yn Sudan i Dilys. Ac wy'n cofio ymlaeth y pethau ges i gyda hi, oedd erthygl bapur newydd adeg y Pasg un flwyddyn. Oedd yn cynnwys cyfweliad gan esgob de Sudan ar y pryd, Bishop Morena. Ac oedd y ddiddordeb mawr i fi oherwydd nes i gwrdd â Bishop Morena pan oeddwn ni mas na. A treulio awr neu ddwy yn ei gwmni fe a'i glywed sôn am yr hyn oedd yn digwydd yr holl ddioddefaint dros y cenedlaethau yn y wlad. Ond roedd ei ffydd yn loyw ac roedd e'n dal yn obeithiol am ddyfodol gwell. Sudan. A dyna oedd hi'n neges basg yn yr erthygl bapur newydd ges i gan Dilys Morgan. Geiriau rwy wedi dyfynnu lawer gwaith.
Mae pobl Sudan wedi dioddau yma fe. Ond fe gredwn fod gobaith hyd yn oed yng nghanol y dioddefaint. Dyna neges y groes. Trwy ei dioddefaint, fe gaeth pobl Sudan ei achau. Oedd e'n gallu dweud hynny oherwydd y groes a'r cariad a ddangoswyd yn a thrwy'r groes. Cariad sy'n drech na holl regioni, dynoliaeth a byd. Os oes neges gan Gwener y Groglith i'r eglwys yn yr 11 ganrif ar 20, y neges honno yn syml yw, byddwch yn bobl y groes. Helpwch eraill i adnabod y Duw hwnnw sydd gyda nhw yn ei dioddefaint. Cynigwch y neges ystyrlon sydd gan Dduw i'w gynnig iddynt o hyd. Ac i'wch law popeth, byddwch gyda phobl. Safwch gyda nhw yn ei dioddefiadau amrywiol heddiw. Un o'n hoff gerddi crefyddol i yw'r gerdd yma gan, wel rhywun i chi ddim rili meddwl amdano fe fel bardd. Sgwennodd ddim gymaint a hynny o gerddi, yn gwybod bod wedi sgwennu dramau ar ffurf barddoniaeth. Saunders Lewis, ond mae wedi sgwennu, mae gyda fe cwpl o gerddi crefyddol gwych iawn. A dyma un ohonyn nhw, y dewis. Darfu'r gyflafan olaf, unwyd byd. Terfysg nac un gwrthryfel mwy ni chaid, ond trefn fel reilffordd lle bu gynt y gwaed. Pob glin yn plygu'n ddof a dof pob bryd. Cododd yr unben o'i filwriaeth ryd, a ffim cyfandir i fydd dan ei draed. Cai ymddigrifo yn y gamp a wnaid, a rhodion dawel rhwng ei ddeiliaid myd. A daeth at fryn, oedd ddisathr, lle roedd croes, ac arni un yn marw. Chwarddau'r teirn, os mab Duw o'i tirdi lawr wrth loes, dewised y byd rhyngom achub dy hun, a medde'r aberth dan yr hoelion heirn, yma y byddaf, tra bydd na byd na dyn. Mwyn ei enw. Amen. Gadewch i ni eto chi eisiau canu un pennill o hon oedd ar gael mae'n debyg, ond mae'n bennill sydd yn crynhoi y neges a hefyd yn arwain ni yn dda mewn i'r Cymun. Felly ymunwch i ganu os ych chi'n dymuno. Troi at y Cymun, gadewch i ni weddio.
cariad. Ar foment dawel, cofion y cariad andygodd i'r lle hwn. Dduw cariad, ar foment dawel, cofion y breichiau a estynwyd ar yn rhan. Dduw cariad, ar foment dawel, bwytawn a gyfwn, cof amdano. Dduw cariad, ar foment dawel, unwn mewn diolch am ei aberth drud. Dewch fyddlon rai nesewch mewn hedd, mae yma wledd arbennig, ac mae croeso i bawb sy'n caru'r arglwydd i ymuno yn y wledd ac yn ymdeithas bwrdd y Cymun. Mae Crys ein Pasg wedi ei berthu drosom, gadewch i ni felly gadw'r wyl. Mae'r bara a dorwn yn arwydd o'r corff a dorwyd trosom. Mae'r cwpan a yfwn yn arwydd o'r cyfamod newydd yn ei waed, bwytawn a gyfwn cof amdano. Fel hyn mae Paul yn atgoffa y pobl Corinth o'r hyn a ddigwyddodd y noson cyn i Iesu gael ei groesoelio. Dwi wedi rhannu gyda chi beth nes i ei dderbyn gan yr arglwydd. Ar y noson honno pan gafodd ei fradychu, cymerodd yr arglwydd Iesu dorth, ac ar ôl adrodd y weddi o ddiolch, dyma fe'n ei thorri a dweud, dyma fy nghorff sy'n cael ei roi drosoch chi. Wnewch hyn i gofio amdana i. Wedyn gwnaeth yr un peth ar ôl swper pan gymerodd y cwpan a dweud, mae'r cwpan yma'n cynrychioli'r ymrwymiad newydd mae Duw'n ei wneud. Wedi selio gyda fy ngwaed i. Wnewch hyn i gofio amdana i bob tro y byddwch yn yfed ohono. Bob tro byddwch chi'n bwyta'r bara ac yn yfed o'r cwpan, byddwch yn cyhoeddi ystyr marwolaeth yr arglwydd, nes iddo ddod nôl eto. Cymerwch y bara fel arwydd o gwmni Iesu gyda ni. Bwytewch i gofio amdano a diolchwch. Cymerwch y gwin hwn fel arwydd o berthynas newydd â Iesu. Yfwch i gofio amdano a diolchwch. Bob tro byddwch chi'n bwyta'r bara ac yn yfed o'r cwpan, byddwch yn gyhoeddi ystyr marwolaeth yr arglwydd nes iddo ddod yn ôl eto. Dewch i ni ganu'n hemyn ola. Sanctae, Sanctae Deo.
Sanctaidd, molwn di am i ti droi tywyllwch Golgotha yn oleuni ni. Am i ti droi unigrwydd Iesu ar y pren, yn sicrwydd na fyddwn ni'n unig beth mwy. Ac am i ti droi ei glwyfau ef, yn foddion i ni achau. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chwi oll, yn awr ac i byth. Amen. Mae drosglwyddo'r awenen ôl i ti, Hywel? Siwr dwi'n neud hynny? Atgoffa fi? Caru'r cornel top. Ie, fi'n... Gwasgu ar y bwtwm bach glas a 3 dot.